Haiti norokno ang dini rignai chamthwi siklani bwthai saimani funugano norokno ang kaham ke funugmaya fano ang norokno tini kisa short ke funugano tani hingkangke ang saijungno sainai yakbai aboni bagai norok jodi no chamthwi fano ba risarok fano shongka ba rigino bwthai sainani hingkangke asta asan no baksa maya rokongo abono polakni saina nango polakni saimani hingkangke bwthai khainai töngnoi nakhakai töngnoi no khiklaidi töngnoi nakhai töngnoi no khiklaidi mane töngnoi tisadi töngnoi khiklaidi töngnoi tisadi töngnoi khiklai anikhaino bwthai saikangke jotono naithogoi phaio oboni sanamo jongo töngnoi khiklaidi mane sorongni töngnoi nalni töngnoi abono hono töngnoi eklogi töngnoi khiklaidai sorongni duita nalni duita khe töngnoi Teo saimani muchungka hingkangke norok ano komeno sadi komen khai sadi ano norok tamni mane tamu bwthai norok bwthai norok sikana muchung Tan ke ang nong no full funuk dia short ke funugo saisong no yak bai sainani ba mobile bo saisong di samane awon bagai nog no ang funuk imalia kisa funuka tobo no rong ang saikna raka abono mutuna mane töngnoi tisake töngnoi khiklaidi töngnoi tisake töngnoi khiklaidi haikeno pura jot mane saika hangke jotto bwthai je design phano saimano je polak nei hingke norok taisa bwtang torna mane tei kisa bwthai asa kotorma khaina muchukangke tong thampano naimano töngbri phanna mane tamni hingke töngnoi hingkangke no jotono tengthengi naithogoi mane je bwthai tongmani obo töngnoi tisai töngnoi khiklaike hangke no naithogo jotono ujon goi naithogo ta aboni bagui kafai nong ta kisa sa tagai funugano tagai bwthai mane bwthai bo tagai funugano norokno hingke norok bahai ongjak naidi last of bwthai hai norokno naithokjaka norok please ano comment khai sadi tei share khaidi ani video no tei norok please ani channel norok subscribe khainani tapokdi please ke nongni support onek no nango ang tamni ke ani bo channel ketal aboni bagai norok please ang subscribe khaidi ta bell icon sinan tapokdi bell icon sikena ro ani ketal tebo ang norok no funuknai teb kaham video khai norok jodi ano taisa grab rokni bwthai rok naina muchungkhe norok ano komeno khai sadi lehenga bwthai rok saimani nainani muchungkhe jodi norok sikna rok muchungui tongkangke norok ano komeno khai saimanu tei chamthwi ko mane chamthwi ani senai bo je khamchang chamthwi amo bo norok no ang saimani funukmani jodi no naina muchungjak norok please ano comment khai sadi norok bwthai no norok mane kono sikina muchungui tongkha norok ano comment no ang bai kwrwngui mano norok ano please comment no khai sadi ang norok no mane saimani funuknai norok no tai saibo khwnari mano bwthai ke sainai bwthai ke saika hangke mane naithok bwthai ang funugui mano grab khatani no bwthai ke norok polakni ke sainai ang norok no amo bo mane sawi mano norok jodi no saimana muchungkhe please norok ano comment no khai hambai jotono ani video naimani bagui